Aba advocate wa High Court ya Kenya, Nche Morara, Zelma Bonuke, Arati, Steve Okemwa na Omandi aba advocate tuwaringe court. Aba kianda basomerwa mashtaka bunamba mbabete gukusanyika aso gutabwatirichiko nande gukora amandamano asomuchi obusongo. Aba kianda babere n'abasikari be county ya Kisii. Oyo Evans na Geoffrey babwate tubara segasi nande barushye bibande byabase court koro kuna barabona abafisa be serikali nande bakorera serikali ya Kisii County lakini kero babwate tuwe igo batebe tuguna nabo bagokora ushirika yogosalia yokoyeria serikali. Omunyagetari bwa maiso bwenyagetari ya Ram nayo yomobo yobwate turinge kurubwoye gocha segasi yaye chinsa kya mugaso. Abanafunzi babere be skuru ya Kisii University abaromba bwate tu babere bonse bakora science oyo makora laboratory medicine no ndakora microbiology. Abande barenge monto boda boda no mwananchi bande bari gutara ase umucyo busongo. Aba advocate aba bari mutuye no mbakora application mutuye court ya Chief Magistrate Caroline Ocharo. Buna ababa tigwe ase damana kera n'abantu bamanyira ase bamenyate nandi bamanyire ase bakoremeremo. Court yancherana ekrono ne prosecution etapinga ayo. Court yarure cash bail yechiringi kiri busato na omoteneneri oyomo oyo bamaite. Igo togosaba buna police force mono buna abafisa aba Kisii County government aba babwate tubabere ebabwate ibande nandi bagatema gwe identify lakini abasikali bagakana bakabatebya na bakubwaterana nabandamanaji gosalie nibo na kuandamana. Igo tugosaba ne police force etige ko be koretwa siasa etige koretwa se police force ko siasa ebe kukando nebitengo bya serikali na ituratware omurembase gusi. Ababande abananchi ababande babwatire bona abanyagetari omunyagetari oyo Ram Hospital igere gento gyo wait sana muna twekere ngaki abananchi bagutara babwate obosibore bweke katiba lakini babwatwa nambara samandamano tugosabe serikali amandamano aya omorembe nanchireke katiba ekatiba ase kipengele gya 39 igo gyanchire na ogotara movement gyanchira ase katiba tigatwanchira abananchi ba Kenya ba egokie n'obosibore bwege katiba mbiyama.